Haleluya. Nga'ay ho kita to papacem. Anini a romi'ad, o makapahay a sa'osi no Kawas to ansokonic. Katelian no Kawas to sikofoko kitanan. Anini, caka nga'ay kita tayni i kiwkay a milihay. Itini sa kita i 线上 a milihay. Sa ona pilihay no mita i, kalacecay ita ko faloco'. Sinanoten ko aro' ita, o ca'edong no mita, ya ko damesay, ya mangodoay to Kawas ko faloco' ita, pinangan ita. Ano hatini haw i, 我们要禁食祷告, o mitaciki kita tona papacem, inoli. Sa i 'ayaw no pinoli no mita, malacecay kita mimokto, 请大家低头默祷。 阿们。奉主耶稣圣名，我们安息日早上9点半的禁食祷告，我们来唱诗260首。Sanpika 260. 哈利路亚。 Tada mikansiya to mikomi, Wama ci Yis Kristo. Anini a papacem, 我们要禁食祷告。 Ona 禁食祷告 ta haw i, nengneng ita ko Sisiw. Nengneng ta itini i Yona siw. 我们来听看约拿书的第3章第5节。 Yona siw, 3 siw no 5 sit. 第5节，尼尼微人信服神，便宣告禁食，从最大的到至小的都穿麻衣。 第6节，这信息传到尼尼微王的耳中，他就下了宝座，脱下朝服，披上麻布，坐在灰中。 第7节，他又使人遍告尼尼微东城说：王和大臣有令，人不可尝什么，牲畜牛羊不可吃草，也不可喝水。阿们。弟兄姐妹，我们在聚会之前，我们先来唱诗。唱诗前，大家一起同心默祷。阿们。奉主耶稣圣名，会前唱诗，我们唱赞美诗369首，369首。好，我们再翻开370首，370首。 主。光洁，勇敢为义挣扎，因为耶稣。主帮助我们，主帮助我们，主帮助我们，谁能抵挡我们？谁？谁？谁？主帮助，谁能抵挡我们？相信主的话，在耶稣基督里，主的是永远不落空。天地将过去，主的永远的纪念被传颂。主帮助我们，主帮助我们，主帮助我们，谁能抵挡我们？谁？谁？谁？主帮助，谁能抵挡我们？在主荫庇下，我得保守平安，享受真生命到永远。我灵虽软弱，但靠主大能手，依靠主患难新生命。主帮助我们，主帮助我们，主帮助我们，谁能抵挡我们？谁？谁？谁？主帮助，谁能抵挡我们？ 好，我们再翻开373首，373首。 只要相信，只要相信，到子。 Haleluya. Kansiya to mikomi no Wama ci Yis Kristo. Makapahay a romi'ad, ansok koni sa'osi no Kawas. O han ita koni kalecay no mita i 'ayaw no Kawas haw a 线上聚会 no mita. Ano i loma'ay to kita, ano i cowaay to kita, o han ita ko kalecay no faloco' no mita, ya ko kamesay, ya masinanotay, ya makapahay, mo^celay ko ca'edong, malecad ita mi 线上聚会. Ano hatini haw i, malecad ita mimoto, 请大家低头默祷。 阿们。奉主耶稣圣名，我们安息日的聚会开始，线上的聚会。我们来唱诗128，simo'ot 128. 新的纪念，安息圣日，蒙主赐福，大得平安。耶稣门徒都说安息，按着规矩进入圣殿。快乐了，快乐了，耶稣宝血洗净我罪。安息圣日，主必降福，赐下圣灵，充满我心。快乐了，快乐了，享主圣日，大得平安。纪念圣日，主必降福，大家盛会，真是欢喜。听讲圣经，决心祈祷，领受灵粮，饱足无比。快乐了，快乐了，耶稣宝血洗净我罪。安息圣日，主必降福，赐下圣灵，充满我心。快乐了，快乐了，享主圣日，大得平安。同心合一，敬拜恩主，哈利路亚，赞美真神。再次纪念安息圣日，进入圣国，永享安息。快乐了，快乐了，耶稣宝血洗净我罪。安息圣日，主必降福，赐下圣灵，充满我心。快乐了，快乐了，享主圣日，大得平安。 Tireng han no mita a miinoli. O kako sa ko mikotay to ngoyos no mita a mikosing inoli. 我们请大家低头默祷。奉主耶稣圣名祷告。Sidadayen a Wama no niyam kakarayan. O micitodongay, micelakay to niyam tafan kakarayan Kawas. O manamanan haw i, awaay ko cecay ko nani tiniay kapar no miso. Sa i, anini, matatanga haw to makapahay a sokonic a siwkay no niyam. Itini sa kami i 线上 a misiwkay, mi'olic, mikansiya. Itini kami mitengil haw to ratoh no miso. Wama no niyam kakarayan, taparen tengilen ko inoli no niyam. Anini kami macomoday haw no ta'angay a lifong. Sa i, caka nga'ay haw i kiwkay ko siwkay no niyam. Sa i, itini sato kami i loma'. Kami o salikaka. Iraay ko tanektekay singko. Iraay haw ko tadamaanay a salikaka. Ora inanengay tanektekay singko. Itini kami haw i 线上 a mitengil misiwkay. Ora tadamaanay a salikaka. Alatek haw i, iraay ko harateng nira to demak nira ato tatayalen nira. Sa i, itini haw a masapinang ko so'elinay a singko to makani'amay a singko. Wama niyam kakarayan, ya mitapalay, ya mitengilay to inoli a Kawas. Tengilen ho ko harateng no niyam. O kami itini tona sekal, adihayay ko kalafadesan kato mangican. Nanay kiso Yis Kristo, pateli'en kami haw to tanektekay a singko no niyam. Pateli'en kami haw to mo^celay, ci'icelay a singko. Sa i, itini kami haw a mihonanay to nani itini fangcalay a codad. Todong haw to sapatanektek, malo taneng, malo 'icel no niyam. Ano samaanay to ira ko mamiro'od, mamikari'ang tamiyanan. Itini kisonan, ngangan iso Yis Kristo ko pilowid niyam tona samamaanay haw a ciday. Nanay itini i matapi'ay ko caayay, o makata'ay ko pitoor niyam to sa'osi no miso. Sa i kami haw a mihonanay anini a papacem to ansokonici a siwkay no niyam. Wa itini han i kasapansakowan, panokay fangcalay ngangan iso Yis Kristo. Jadi, sida'it, hi'ang, pikomi no miso, pilenok tini tatirengan no niyam. Haleluya. Amin. Amin. 请坐下。 Nga'ay ho kita salikaka. Anini ansokonici, itini sa kita haw i 线上 a misiwkay. Caay ka depoc, mapeng samaanen. Malawtay to haw ko kafangafangan, karawrawan no mita. Ano hatira kita haw i, oranan ko mimaanay. Onini o Kawas haw ko mitadican kita. Sa kita haw a mihonanay tona siwkay no mita anini tona ansokonici. Ira haw ko li no Kawas haw mikisafay. Misinawnaw, pateli to mikomi ci Kafo kitanan. Ona sasowalen no mako haw a tona papacem ato herek no lahok. Ato onini a 律法隐而的真相。 O 'adingo no lipo a so'elinay a tireng nira, sanay kora sasowalen ita. O maan kora 'adingo nona lipo? Ora 'adingo hananay haw i, macal to ano ta'angay ko cidal. Ira ko 'adingo ita mahapinang. Hatira. Sa i, ora 'adingo haw i, sakoting sanay. Caay ka hapinang. Caay ka hapinang ko tireng. Caay ko tireng koranan, o 'adingo. Sa i, o 'adingo haw i, caay ka hapinapinang. O hatiraay ko patinako. Ora 'adingo hananay haw i, cima kora patinako tora 'adingo hananay? Nengneng ita itini ヘブル書10章の1節。 我们先来看希伯来书的第10章，ヘブル書10章の1節。 希伯来书的第10章第1节，律法既是将来美事的影儿，不是本物的真相。 Sanay itini salikaka kora sowal. O niya lipo hananay haw miso, o no siyoray makapahay a 'adingo sanay. 是将来没事的婴儿。O maan kora 将来的没事，siyoray tora makapahay a demak hananay. Samaanen i, ora makapahay a demak hananay haw i, 就是 mitoro'an nira kora tatodong nora lipo. Ona nitini pakairaan nona lipo haw i, ora tatirengan nona lipo 就是 那个将来的没事。Ora makapahay a demak hananay. Sa o lipo hananay haw i, o 'adingo no makapahay a demak to siyoray sa kira hatiraay. 所以 ko lipo haw 不是本物的真相。所以 kora tireng kora lipo hatiraay salikaka. 所以 o lipo hananay haw i, ano hapinangen haw i, o sowal no Kawas ko lipo. Ora misowalan a lipo toranan, tora mitoro'an cima koranan, Wama ci Yis kora misowalan toranan. 所以 ci Yis tayni i la'eno haw i, iraay ko sowal iraay itini Matay 5章17节。莫想我来要废掉律法和先知，我来不是要废掉，乃是要成全。Aka saan haw ko harateng namo, o nika ira no mako i, sanay ci Yis. O harateng no mita a taki haw i, o mamipalahecisaw tora lipo ato na 预言家, sa'osi no Kawas itiya ho. O sanay kamo a latek, sa kira. O kaira no mako haw i, cok mapalahecisaw. O papalaheci kako tonini a lipo sanay. 所以 ona kaira ni Yis hananay i, o mamilaheci tora lipo hananay. 所以 ora lipo tonini haw i, ona holic tonini haw i, ona nicay koranan, ona nitiraay haw i Kawas kora kaira. Sa i sarakatan no Kawas haw ko sowal no mira, i sarakatan nira ko lipo, tayni i sekal to na sakafana'aw no mita. Hatiraay salikaka. Ya, samaanay sa kora 'adingo nona lipo hananay. 为什么是律法是婴儿？Samaanay kona 'adingo nona lipo, ano saan kita salikaka. Ora sakacecay a sasowalen ita haw i, 就是 ya ciraraw kora ci Atam aci Epa. Alaen nira haw ko katol misatapo tora kangodoan haw na Atam aci Epa itiya ho. Alaen nira kora katol i, o maan kora katol? Katol no siri, anca no kolong. 反正就是 o 'adopen a katol koranan. Na o maan ko imi noranan, 就是 o patinako ira ko mapatayay haw ko siri, alaen kora katol nona siri, satapi tapo to kangodoan no na Atam aci Epa. Hatiraay. 所以 onini a lipo hananay haw i, o mahecaday haw to, o sapitapo to raraw ita o tamdaw. 所以 ora siri hananay haw i, itiya ho i, todong to sa'osi no Kawas haw to pinangan no tamdamdaw anini, alaen ko siri haw a mihansay, hatira kora Israil a tamdaw. O sarakat no demak itiya ho haw i, samaanay, 就是 mialaay ko Kawas haw to katol no siri anca no kolong to sa'ading to kangodoan no tamdamdaw. Hatiraay. 所以 tayni to ca Nowaan. ci Noan ato ci Aporahamoan haw i, ira to ko pinangan no sa'osi haw a mihansay a pinangan. Itini ci Noaan haw i, nai ko ren no renren. Itiya haw i, ora ci Noa 刚好601岁。 600岁 to kora ci Noa. 总共601岁 a. Saan, ya no renren itiya. Masadak kora ci Noa nani tira i tamina tona lonan haw i, sakacecay a demak haw ni Noa mimaanay, 就是 mihansayay, 阻挡献祭, hatiraay. 所以 nengneng tayni 创世记第8章20节，創世記 8 章 no 20 节。 创世记的第8章20节，挪亚为耶和华筑了一座坛，拿各类洁净的牲畜、飞鸟献在坛上为燔祭。 Itini salikaka. Masadak kora ci Noa itini i tamina haw i, sakacecay a demak ira haw i mamimaanay, 就是 mamihansay. Sa, mahaen to no Kawas kora fanohongay a pihansay ni Noa haw i, sowal sato Kawas, wa, cowa to kako haw a minoroy tona Isekalay a tamdaw, sa kira. Cowa to ko mamiliyaw haw a mipateli to fodo' renren niya cisikay. 所以 nani tiya tanini, awaay to ko, iraay ko karenren koriray, caka sato rana Noa itiya ho, hedefek sa ko cikiw haw a matomes no nanom. Itiya ho, sanoanoan a citay haw i, matapo no nanom ko cikiw sa kira. Ika pinaay ko ka'ikawang no nanom. Matapoay ira ko ca'ikawangay a tokos to takay, tolo ko timolo'. No ya, no loma' haw ko ka'ikawang nora nanom sa kira. Hatira salikaka. 所以 o nanom hananay, talacowacowaay a ira, talacowacowaay to a masada a milaliw. Kafahekaan to ko demak no Kawas. 所以 itini tona ci Noan haw i, masadak cira haw i, mihansay to Kawas. O Kawas sato haw i, mitapal to, wa, sato ko maminoroy kako to niya Isekalay a tamdaw, sato ko sowal no Kawas kira. Hatiraay sa ira. 所以 nani cowaay kora sowal toranan, nani tini pihansay ni Noa. O roma sato haw i, ci Aporahamo. Ora ci Aporahamo haw i, mihansay cingra i, yalan nira ko wawa ira. Mansa i, misekingan no Kawas haw kora ci Aporahamo to singko nira. Alaen kora dengan a wawa iso tora ci Isak. Tayni i Moriya san a mihansay to Kawas. Hananay haw no Kawas a somowal kora ci Aporahamo. Ora ci Aporahamo, hay sa cira. 所以 itini tona ci Noaan ato tora ci Aporahamoan, o mimaanay ko demak, o midodoay to no lipo a demak, o no lipo a demak koranan. O na pihansay hananay tona pita'ang to no Kawas, o no lipo a sa'osi koranan. Hatiraay. 所以这个就是律法是影儿，o 'adingo no lipo. 所以 awa ho ma'araw kora ci Yis, iraay to o demak itiya ho to na Noanoaan a citay, na Aporahamoan a citay, iraay to ko sa'osi no Kawas, hatiraay a mihorakay to raraw, oranan haw i, o no lipo a pinangan. 所以 ona lipo a, kaira nona lipo hananay haw i, icowaay a satapang. 当然是 itini haw ci Mosian, patelian no Kawas haw koya 两块法版。tosaay a fikeroh, mo^tepay a sarikec. Itira tora ci Mosian haw a satapang. Nani, ora fikeroh haw i, o Kawas ko mitiliday tora fikeroh. 所以, onini fikeroh tona mo^tepay a sarikec no Kawas haw. Itira to ci Mosian haw a patalasekal toniya sa'osi no Kawas salikaka. 所以, onini a demak haw i, 都是律法是引人, o 'Adingo, o midemakay haw to hademak itini ci Yisan koranan. Kora 真相 hananay haw i, cima kora 真相, 就是 ci 主耶稣. Hatiraay salikaka. Ya, o roma sato haw i, ora 律法 hananay 是一个, 所以 itini tora ci Yoda haw. Ira ko picofo ni Yakofo ci Yodaan. Itini i tero ciso i, ira kora, tayni itini i tero ciso haw i, ira kora 平安, 西罗就是平安，等到平安来, cima kora 平安 toranan, 我们看创世记的49章，創世記的49章, 49章の10節。 龟必不离犹大，杖必不离他两脚之间，直等西罗。西罗就是赐平安者来到，万民都必归顺。Itini salikaka, pisikofoko ni Yakofo. Iraay to ko pali'ayaw ira. O sadakaw haw ni Yis i, nanini icowaay a masadak, 就是从犹大支派, o no Yoda a ngasawan, saka ora 直等西罗 sa haw i, 什么意思？ 就是主耶稣 kora 西罗，就是为什么平安，那个平安, ora 黑暗 haw, o Wama ci Yis kora nisosowalan salikaka, hatiraay. 所以, oranan haw i, o yokin to ko sowal toranan, 都是一种婴儿。 所以, itini to Isaya syo, 7 syo no 19 節, hapinang sanay to kora sowal nira, 将来は, ira ko nanay itiniay fafahiyan a masadak, 以马内利 sa, 以马内利就是神与他同在。所以, onini haw i, o kasadakan to no, o pihapinang to haw to kairaan ni Yis, hatiraay saka. 所以 itini mafana', ona lipo hananay haw i, o todong no, o 'Adingo ni Yis kora lipo. Awa ci Yis tayni la'eno, iraay to kona lipo no Kawas haw a misongila' to hamalopinangan no mita, o mita ongay to Kawas. 所以, anini haw i, iraay kona lipo no Kawas to, o tarodoen no sowero. O sowero haw i, mitoor to lipo no Kawas, iraay ko sikofoko no Kawas. Ano caka pidodo to lipo no Kawas haw i, iraay ko wacaway no sowero salikaka. 所以 itini kita mahapinang. Ona lipo hananay haw i, dodo no mita ko sowal no Kawas. Hatiraay. Saka ira no 黑暗 no mita. Saka ira haw no sikofoko no Kawas. Ka, onini haw i, o pinangan haw no lipo to hapinangan ita konini. 所以 itini kita mafana' tona 婴儿, tona 'Adingo hananay. Ya, ora 婴儿的真相. Ora so'elinay a tireng a kasadakan no 'Adingo i, icowaay. 好，就是这个主耶稣道成肉身。 Nano sowal haw i, malatitiay to. Malatitiay, tasekalay to, 真相。 他过去是一个影子而已，他现在是道成肉身。Nano sowal no Kawas haw a maratiti, maratamdaw. Hatiraay salikaka. 所以 ona katayni ni Yis tamiyanan no haw i, nano sowal no Kawas haw a micaliw to poyapoy no maya to maratamdaw to. Haw, hatiraay kora sowal konini, nengneng ta tini ya. 约翰伝1章の14節。约翰福音的第1章14节。约翰伝1章の14節。约翰福音第1章14节，道成了肉身，住在我们中间，充充满满的有恩典有真理。我们也见过他的荣光，正是父独生子的荣光。 Sa ko sowal haw ni Yohane. Ona sowal itini haw, ona sowal no Kawas haw i, o maan kora 道就是律法, lipo. 所以 maratitiay to, maratitiay. 所以 o maratitiay 就是 maratamdaway to. Ora misowal to nora cima, Wama ci Yis to. Maro'ay to itini titaanan. Ira to i terong no mita ko kalacafay no Kawas. Matomesay no Kawas haw komikomi ira. Ira to ko sinri titaanan. Sa i anini kita haw i, o tadengalay to, 有荣光啊. Ira to ko eko no Kawas haw titaanan. Macal haw to, Wama ci Yis Kristo haw i, ira ko 荣光. 所以这个荣光 hananay haw i, o kasapaan, o 这就是, ira ko ci Yis haw i, ira ko rihaday, ira ko kanga'ayaw. 所以 ira kona ci Yis tamiyanan no. 所以 itiya ho, kora misowalan nona lipo haw i, onini. Na ci Yis kora misowalan nira. Anini sato haw i, maratamdaway to kora sa'osi hatiraay salikaka. Haw. Ya, ona katayni ni Yis haw i, mamimaan hani salikaka, 就是要赎罪了. O mamihorak to raraw ita o tamdaw sa kira. Itiya ho, ca Noaan, ca Aprahaman, anca Israil, midodo sa mira to pihansay haw i, ira kora 平安祭, 还有赎罪祭 hananay. Kora 赎罪祭就是 ira ko raraw ira i, misekolan. Ira ko raraw ira i, mihansay. Hatiraay. Ya, anini sato haw i, ira to ci Yis haw i, miala kora to sapihansay han. Miala to korong han, miala to siri han. 不要了, hamamaan to. Mansay, maherekay to ci Yis itini i ciwcika. Mikotay to raraw no mita, mapacek, makinapatay. Mahadak to ko remes nira, 所以 kora remes nira kora sapisawsaw kita. 所以 kinacecay ci Yis a mapacek i ciwcika. 就是 kinacecay mahansay ko tireng ni Yis, o laheci no raraw a mahorak. Marararaw kita haw i, ora 'irang ni Yis, iraay to masadak. 所以 kita anini haw i, cato kapiala to korong, cato kapiala to siri, ano ira haw i, wa kakalifotan to. Ano mimaan haw i, o ma'o'o ko demak ta. Anini haw i, cato hatira kita. 所以 mikomi citay to kita anini. Midodo kita to ansok ini, itiya ho haw i, to no lipo a citay i, aka talacowacowa, masapater, midodo to ya sa'osi no to ya pahanhanan a romi'ad. O pahanhanan a romi'ad koranan. Ora pahanhanan a romi'ad haw i, mamaan, o mamitaan to Kawas. 所以 itiya ho tamdaw, miliyas haw matayal ho, mipatayan ko tamdaw to maliyaliyangay to sowal no Kawas. Anini kita haw i, o mikomi to a citay kita haw i, caay to kacato no itiya haw kita. 所以我们要用心灵, o to no faloco' han to no mita ko pidodo to ansok ini. 虽然 anini, ansok ini kita anini, caay ka tayni kiwkay kita. Ora ka itini i loma' ita i, to no faloco' ita ko pita'ang to Kawas i, 就是已经守了安息日, o mikilimay. 所以 itini 希伯来书10章の10節, 希伯来书的第10章, mahapinang kora sowal itini salikaka. 10章的第10节，我们凭着旨意靠耶稣基督只有一次献上他的身体，就得以成圣。Sa kira. 好，凡祭司天天站着侍奉神，屡次献上一样的祭物，这祭物永不能除罪。12节，但基督献了一次永远的赎罪祭，就在神的右边坐下了。 Sa itini ko sowal salikaka. O saisi haw to romi'ami'ad mihansay haw i, caay ka 'orap ko raraw, 永远不能赎罪。 Ora ci Yis kina cecay haw a mimahansay ko tireng nira itini ciwcika, kina patay to kaciraraway ita o tamdaw i. Ora patay ira haw i, todong haw ko miheciay a haw ko kahorap no raraw ita. 所以 anini kita haw, caay to ka pisaliyaliyaw kita pasingli. 所以 pasingli kita haw, kina cecay. Mansa i, kina cecay ci Yis mapacek ciwcika, caay ka kina tosa. Ano miliyaw haw a ciraraw kita salikaka, macaday to haw to kina tosaay a mipacek ci Yisan. Ka awaay ko sikinatosa ni Yis haw a mapacek salikaka. 所以 kita haw aka kaciraraw kita, ciraraw kita haw i, itini i kapatelac no pinangan ita, no demak kita i, 我们要悔改。 Ora pifoikay no mita haw i, kapalen no Kawas iraay to ira no Kawas haw a misawsaw to raraw ita, hatiraay salikaka. 所以就会永远赎罪。 Haw ko saka paradaw no raraw ita. 所以 ira sa ko sowal ni Yis, 主耶稣来做什么？要成全律法。所以 o patalaskaalay ci Yis haw to lipo a sa'osi to malopinangan no mita anini. 所以 samaanay ko demak ni Yis kari, haenen ita ko kapidodo salikaka to sa'osi no Kawas. 所以 kita haw i, ira to ko katayni ni Yis haw i, 真的是 mikomi citay to, awaay to kiya 很繁琐的事情, itiya ho to no lipo a pinangan haw i, wa, ko likic no hatiniay ko lipo, 有 lipo hanay, 有时候叫做道德律，道德就是 ko no pinangan a rikec, 还有生活律, itini siyaka 后面的, ira haw ko no ya, mana, ko no malalamokay, ira ko no omah, ira ko mana, ira sanay ko lipo to malopinangan. Aka hatira, aka hatira, samanen a tatodong sa. Hatira o omah hananay, ano mipanay kita i, tatiih minanay ko salawacan no pacal, mipanay. Ora sa, ora, ira lawacay tora ya 角落, haw. Tora masasikakay, kasasikakan haw i, o sawen. O no hapanay no taykokolay to sakapiya, sapitanay no macacayay, awaay ko omah a tamdaw, itiya adihay ko manikaway tamdaw. Ano maan a longos, ano mipalomaan haw a losay. Ano mami, asiro, mipitpit kako sa aka minen. O sawen to kora pinapina no tapangan sa kira. Hatiraay, onini haw i, o sa'osi no lipo koranan sa kira. O, 所以 ona katayni ni Yis haw i, o misongila'ay to haw to pinangan no mita. Cowa ko palakisaway to lipo. 所以 ona ansokonic hananay i, cowa ko papalakisawen ko ansokonic. O cima tamdaw mafana'ay to to sa'osi to 星期六. O sakapito a romi'ad hanay to ko cimacima tamdaw, ano cima pakayraan 不知道. Ya, tengilen kira sowal ira haw to mana awa to kora ansokonic, 他们更改了, falican nira, 什么理由我还不清楚, o maan kora 理由 ira mifalic. 所以 itini Seysyo, awaay ko sa'osi no Kawas to Nga'ay to mifalic sanay a sa'osi, 没有。 Ka o tamdaw haw i, falicen no tamdaw. 这个就是，o Lipo ni, masa'osi itini i sarikec. Nengneng a nga'ay a sawadan. 所以 o tadami'angay to to sa'osi no Kawas hatiraay. Itini ci Yis ira no i, milolod ci Yis to no sokoni sa pinangan. Mana anini sato i sawaden. O sa'osi no Kawas itini i Lipo koranan i, ya mana lahoday ko pifalic no aniniay tamdaw. 所以 onini haw o tangayay a raraw no tamdaw to sa'osi no Kawas. 所以 anini kita salikaka, mitoor to sa'osi no Kawas haw, 我们，mamilaciay kita to sa'osi no Kawas. Haw. Ano hatini haw i, masaloma'ay to ni Yis kita. 我们要到神的面前。 Ira to kona Lipo no Kawas, ona 'adingo haw i, 真相来了。Ira to kona tireng ni Yis. Tayni kita i ka'ayaw no Kawas, o sasamaan kita tahini salikaka. Haw, 我们要到神的至圣所。O sasamaan kita, 我们来看希伯来书第10章20节，希伯来书10章の20節。10章20节，是借着他给我们开了一条又新又活的路，从幔子经过，这个幔子就是他的身体。 Haw. Anini haw i, o katayniay kita itini ka'ayaw no Kawas sanay. Mana nga'ay kita tayni ka'ayaw no Kawas. Samaanen i, ora tireng no Wama ci Yis, macaday toya mako, 这个幔子, macinasay. Ya maketong ko saseraan ni Yis itini ciwcika, ya 幔子 itini ya, ora mako itini i ya, i omiya haw macinasay. Nani to kan taniran no, kira to ko sasanay macinas. 所以 ya, sesyo ato cisesyo haw, nga'ayay to haw a macacomod, hatiraay salikaka. 所以 anini kita haw i, tayni kita itini ka'ayaw no Kawas i, 就是通了，圣所跟至圣所已经通了。Hatiraay to salikaka anini kita, o micomoday to kita i 'aoma no Wama ci Yis ita. 所以 ira ko sowal tini i Siyang. O kamaro' tini omiya no Kawas to cecay romi'ad. Ikakaay no sacicici sanay a romi'ad itini papotal sa kira. 意思说无法形容啊。里面就是里面，外面就是外面。你住在外面7000年，永远达不到里面。 Cowa ko mamicomod. 所以 anini kita haw i, malemeday kita salikaka, masaloma'ay to no Kawas ita, mapopoay to no Kawas ita, o wawa to no Kawas ita anini. 所以 itini haw ko karaken ita. Sa wawa no Kawas kita haw i, aka piliyas kita to omiya no Kawas, 不可以离开。 Maca tora ci Yana hananay a 预言家. Itini i omiya cingra. Pitoay ca mica ko kararamoday to nanom, mapatay to fa'inay ira. 'Orip ira tayra i 84歳, caka piliyas to omiya sa kira. 这个就是在神的里面。所以 tayni kita i 'aoma no Kawas sa kira. Aka piharateng kita to no papotal a marararaway a demak. Samaanen ta kora pinangan ita. 当存着诚心，当存着诚心在10章的22节，10章の22节。并我们心中天良的亏欠已经洒去，身体用清水洗净了，就当存着诚心和充满的信心来到神的面前。 所以 anini kita tayni to i 'ayaw no Kawas i, samaanen ta kora so'elinay a faloco' ita, 诚心 sa, 正直 a faloco'. 所以这个诚心就是表里一致。 Ano faloco' to, ano papotal to, pacaden ko harateng. Ya masinanotay ko wayway ta, ora faloco'. Hatiraay kora faloco'. Hatira ko faloco' sa kira. 所以 tayni to kita ya 'ayaw no Kawas sa kita salikaka. Samaanen ta ko pinangan ita, samaanen ta ko faloco' ita. 用诚心的。 所以 kita anini haw a, ya ira ko hatiniay a lifong a sa'osi. Mahapinang to hatini. O inanengay ato caay kainaneng haw, 从这边可以看到了。为什么呢？ Caay to ka'araw no nima, caay to kanengneng no nima kita. Mita sanay harateng kita i loma', pisiwkay kita tona 线上 hananay. 所以 ya so'elinay kita han, ira itini i ya i loma' minengneng to 线上 siwkay. Macaday to ra pisiwkay ko pinangan ita han, itini to masapinang salikaka. Ano so'elinay haw i, samaanay ko demak no i kiwkay, o hatira ko demak no mita. Hatiraay ko 诚心 ta hananay. Cowa ka pisakaniw. Sakaniw ni so i, macaday to misakaniw to niyah. Cima ko hay sanay ka pisakaniw to niyah hatira, 没有人愿意了。Anini, tayni kita 'ayaw no Kawas haw i, 要有诚心诚意。 Ira ko sowal haw no Farisay pito a tamdaw ci Yis sa. Itini i sarikec no Kawas, o maan ko sata'angayay a sarikec. Sata'angayay a sarikec, 十诫里面哪一条是最大的？ 有大有小吗？其实每一条都很重要。Awaay ko sasawaden salikaka. Ora 第一个， 就是要当拜你的神 sanay a faloco' tamowanan haw i, 这个是最大的。所以 ora Farisay tamdaw milicay, o maan ko sakakaay saw hananay haw. Sowal sa ci Yis haw, 你要尽心、尽性、尽意、尽力爱主你的神。尽心尽意 hananay haw i, 完全的心，完全的心意。Ano harateng to, ano tireng to, ano maan to, 是完全的, ato masongila'ay, 完全就是 masongila'ay, 完整的。Ya ma, ano 10分 kora faloco', 10分。 Ora 'icel so, no 10分, 10分。 意思说 o polong no harateng so haw i, 要爱主你的神。 Salimelaan ko Kawas sanay. Hatira kora harateng salikaka. 所以 诚心有没有爱神？ So'elinay kora 诚心 itini Kawas a. 你有尽心尽力吗？Misa'icelay kiso itini Kawas, 这个就是诚心。所以 anini kita i, mararaway to no Kawas a ko sa, so'elinen ta ko faloco' salikaka, aka pisasakaniw. Sakaniw so ko cima. Mananang, matapalay to no Kawas kita. Hay kita misakaniw han. Saka nga'ay. Haw. O roma sato haw i, ora tini haw 要怎么样？ 要有充足的信心。Matomesay a singko sanay. Ora matomesay hananay a singko i, ano patinako salikaka. 就是 ira kiya adadaay, milicay ci Yis sama kora tisi, mana kami sa pakafafah tora adadaay a tamdaw to macomoday no akoli. Mana samaanen hatiniay sa hananay. Ira sato ko sowal ni Yis sama i, 就是 ano ira kora sono mimingay a sapal kora singko namo. Madang kamo milina' to tokos tayni i riyar sa kira. Hatira kora sowal ni Yis. Mimingay a singko 就能够, ta'angayay i, o samamaan to. O mimingay to, awaay to kita, caay to pakasawad, caay to pakafafah to caayay. 所以这个还不是充足的信心，超 感恩。所以 anini kita salikaka, tayni to itini ka'ayaw no Kawas. O marawawaay to no Kawas ita haw i, o, 就是 ira ko sowal itini i 彼得前书1章の9节。 Ora singko hananay haw, 信心是灵魂的救恩。O sakakiting no sala'afang ko singko sa kira. 所以 anini salikaka, 我们要凭着信心, kako o no singko to ko 'icel no mita anini haw, tayni ka'ayaw no Kawas. Ano haw, anini haw i, o no lifong anini, ano hakowaay to i, malalood. Ya, ko kiwkay ta han, atek makowang to, mapereng to atek i. Ya, ita atek i, ya, ko mamihakokay kitanan. O to no ciday kita anini. O nga'ay to kami to cidacida, o sa, 已经没有了， 已经没有这样的机会了。 Satapang to hatini, comoden to no lifong, comoden to no lalood, copiya to ko sofitay no Kiyosanto, ano Amerika, Taywan, a malalood kira. Ano ako kora pakohac cira o satapangan to. Anini itini Israil haw i, malalood hatini kora Israil kira saw. Hatira salikaka. 所以, o lalood hananay haw, kina cecay ko lood haw i, o kitakit kiya haw, macahiw, 要倒退, taradingo to 30年. Ano lalood sa, matongal, matongal haw, maya, materer ko kitakit, macahiw to kita. Ya misasiyakay, minokay to, mamiomah to. O, hatira to kita no ikor. 为了生活嘛, ya, ato, awa to ko kopa, awa to ko manamanan. Ya, 真正的 saka'orip kita haw, 就是靠地呀, 靠农地来生存. Wa, hatira to. 所以, tona Ipolo ciday haw i, 真的有很多的这个灾难。 O maan ko sapisi'ayaw ta to hatiraay. Makoki, ira ko tolas no koki. Laliw ta ko pilaliw. Awaay ko pilaliwan ita. 只有面对，面对怎么办？靠神啊。Ora singko hananay 就是靠神。 I Kawasen kora faloco', o Kawas to ranan haw ko mamisi'ayaw tona sasi'ayawen no mita. Hatira i salikaka ko mitolon to sa'osi no Kawas. 所以, mitolon to sa'osi no Kawas haw, 我们要被圣灵充满，而且还要有信心。 Matomes no singko kita mitolon to sa'osi no Kawas. Haw. Ya, ona, o sowalen ita tona papacem haw i, itini han ita toniya 希伯来书10章11节 ko tolas no sasowalen no mita. 我们看希伯来书的第10章11节， Hipuru syo 10 syo no 11 sit. 凡祭物天天站着侍奉神，屡次献上一样的祭物，这祭物永不能除罪。 Sa itini salikaka. O no lipo hananay sa'osi haw i, awa ko tolas to sapihansay ira, awa ko tolas, 永远都是 o tatikoren, o tatikoren, tatikoren mihansay, awa ko tolas. 所以 ona no lipo a sa'osi hananay haw i, 已经过去了。可是, o cok papalakisaw kita to no lipo a sa'osi. O sowal ni Polo haw i, 我们要把这个律法的精义, ona imi no niya singko hananay haw i, o papatalasekalen ita salikaka, o sa'osi no Kawas tonini. 所以我们要把这个律法的精义啊，要显明出来呀。Papatalasekalen ita koniya sowal tonini. 好， 所以 kita haw i, nengneng ta tini Korinto kosyo 3 syo. 哥林多后书第3章，3 syo no 6 sit. 他叫我们能承担这新约的职事，不是凭着字句，乃是凭着经意。因为那字句是叫人死，经意是叫人活。 Sa kira saw. Ona sowal itini haw i, o sowal itini to nano 新约 hananay i, cowa ko no tilidang ko mitooran ita. 乃是凭着经意，经意就是 ora imi nira. O tilid, o tilid. Ora imi nora tilid, o maan. Ora nako midodoan ita. O lipo hananay o sa'osi, o sarikec koranan. Ora imi nona lipo i, o maan. 就是 o sowal no Kawas 就是 mipatinako tona ci Yisan kira. O lipo hananay o sarikec koranan. Ora mitoro'an toranan i, ci Yis kora misowalan. 所以 ira to ci Yis i, palakisaw kona lipo han, 不是. O patalaskaaray kora to lipo kona ci Yis. 主耶稣要把那个律法的精义呀，显明出来啊。Hatiraay salikaka. Itiya ho, ora pihorak ko raraw to no siri hananay ho. Anini to haw i, kinapatay ci Yis i ciwcika, milaheci tora pisepol ko raraw. O no itiya ho i, saliyaliyaw hananay mihansay, na masepol ko raraw. Ora anini sa, kinacecay ci Yis haw i, masepolay to ko raraw. Malaheciay, kinacecay kinalaheci hananay. 这个说啊，这个不行，还再来一次，再来一次，没有。 Hatiraay ko no lipo hananay salikaka. 所以我们今天要遵守的是经意。所以主耶稣说，我是要来成全的。O mamilaheci kako tona lipo sa kira. Hatiraay salikaka ko pitoro to sa'osi no Kawas. 所以 kita haw i, nanay ira ko pateli no Kawas to sikofoko. Ona papacem haw i, ona misowalan ita hatini 是律法影儿的真相。Oniya 'adingo hananay i, cima kora sowal tora 'adingo, o lipo koranan. Ora 真相 nora 'adingo i, cima kora, ci Yis. 所以 no kahokan haw i, 我们要讲这个真相，saan ita kona pidodo ita to no 影儿的真相。 O saan ita kona sasowalen ita to herek no lahok. 那我们现在呢，我们来唱诗25首。Sanpika 25. 耶和华的律法全备，能苏醒人的心。耶和华的法度洁净，能使义人有智慧。我比金子更羡慕，且比金子更羡慕，比蜜甘甜，且比蜂房下滴的蜜甘甜。 耶和华的道理洁净，存到永永远远。耶和华的恩典诚实，全然公义又真诚。多比金子更羡慕，且比金子更羡慕，比蜜甘甜，且 kita. Haleluya. Hatini haw i, mifawa kita to fawaan ita haw. O adadaay a salikaka, to no kanaratit, 陈恩光执事、吴荣恩执事、林信富弟兄、林信天弟兄、林秀花姐妹。O no mita o kanaratit konini. O no Yenpin a salikaka, ci 陈义妹, adadaay tireng nira. O no itini 和平，吴忠道执事、林金荣弟兄、林阿义弟兄、林新雄弟兄、张花姐妹, aka torasen ta mifawa kona adadaay a salikaka no mita. O roma sato 八边教会的叶宗志弟兄 ato 曾善言姐妹, onini adadaay a salikaka, fawaan to no mita miinoli. 第二个, o misiyakay a sinring no mita, 我们要关心他。 Hatini ta'angay ko lifong haw i, sikena madenga cangra. Nanay madimoc to no Kawas ko tireng nira, awa ko adada. O roma sato i, ona lifong ta anini, nacila haw i, o no 8号, patay 308. Citongol sato no haw i, to no 9号 to haw i, 333名. Nacila haw i, 361名。 这个是10号的。那昨天呢，就11号，385，385名 ko mapatayay. 所以 ano nengnengen haw i, awaay kasapateran salikaka, matongalay kora mapatayay. 所以我们不要一直继续 adihay kora mapatayay. Ano harateng haw i, ikakaay no sas kora mapatayay haratengen. 所以 kita anini haw i, 求主耶稣怜悯呐。 Hatini o malifongay sa kira haw i, 12500名 ko macomoday no lifong hatini. 所以求主耶稣怜悯帮助。 O roma sato i, kita 每逢的安息日的早上9点半 i tancikay ta, i sawni, i tancikay to kita, 禁食祷告，所以 o sa'osi no sokay konini, sapi, nanay ira ko pitapal no Kawas to inoli ita mihadeng to tangay a lifong no mita. O roma sato i, ora ansokoni 联合聚会 no mita haw i, hatini kona lifong, 我们当然就要延后。 Taykor han ita. Ano hakowa to ko demak, caka ira to ko palimo'otan nimaan to sowal kitanan. O sanay kitanan salikaka. Ano hatini haw i, 我们来求神带领 to niya adadaay, anca konini a lifong, sa, nga'ay ko kitakit ita, nga'ay kita salikaka. Nanay ko sikait nira no Kawas, 我们一起跪下祷告。 奉主耶稣圣名祷告。 奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚，阿们。耶稣，耶稣，哈利路亚，我的意，同声同来聚会赞美的。我的主，我的意，同声同来聚会赞美的。经，我乐意恩神同来聚会赞美的。到了今，我乐意恩神同来聚会赞美的。阿们。 Kansiya to mikomi no Wama ci Yis Kristo. Anini, ansokoni ta siwkay no mita. Ira ko kina palimo'ot to sowal. Ya caymo no mita haw i, tayni sa itini i 办公室 no kiwkay. Kita o salikaka, ano sapakingkingaw kita i, tayra sa itini i 办公室 no kiwkay. Wa ira ko caymo sikinisya. Itira haw a mitilid to soci no mita. Hatira koranan. Ano herek a siwkay no mita, 我们就1点半，1点45分， 好，45分之前呢，先祷告，然后 misapika, 2点正式开始。Hatira to ko siwkay no mita to herek no lahok. Han han ta ko kalacay ta. 愿神祝福大家。哈利路亚，平安再见。 哈利路亚，平安再见。